Lihusi konferensi imprensa segunda semana ne partidu CNRT la konkorda ho deklarasong partidu politiku balong ne lihusi plenaria foin lalais ne hateten CNRT hakiak autonomista iha partidularan. laran. Tamane CNRT husuba partidu politiku sira persija kontrola lingua sira molok deklara iha publiku. Bankada CNRT konsidera akusasaun sira katak partidu CNRT hakiak ema autonomista no selori fale sida A alucinação a tu a CNRT. Bancada CNRT considera a acusação tendencioso Cirané, só a tu demonstra no manifesta adversário Nian, Laram da força política na B. É CNRT a e a período de campanha, é? Loron Hira Nian Bancada CNRT é? a cargo russo pergunta ba distinto sira. É? partido IDNB maka partido resistencia no veteran unian no partido IDNB maka autonomis tenian bancada CNRT hare katak durante ne partido hot hotu fo oportunidade ba Timor wan la hare ba sirenia rasa ka credo politica iha pasado Enquanto lhe Rússia plenária, walu o aluno fulangne, deputado Rússia Bangkada, Fretling, no cunto, preocupa o indivíduo balung nebe aproveita líder nacional o de insultar em maseluk Oi, oh, lorão, maluco se nebe sente lá com ia funu ne, atu anda dao kona, kata, se ele aceita derrota, se buka persiste ia sirnia pensamento, ta ma que sir aproveita, mauninia mahu atu atulá atu la qualia ona pra programa, mebe atu, atu A de ya partidmauniniane maria pro autonomia maka apoya itabotinia misan politik ne tama pobu agora fuan kanek ela tristi hela turo mataben balum falukela balum famila lakon to agora sidau hetan made kon milisi niabotida kon hamurika parguletangodi aturuliman ba zera patriota sira ba betranu sida betranan sila idane ami do zoban tudodukasuain ami fuan moras Ia konstitusi yang erteli arti usan resinen kuliah konoba universalidade no igualdade dade no numero rua hak tuir labele halo diskriminasi ba ema ida kulit nia rasa nia status civil nia seksu origin etniko nia liang posisi sosial ekonomiko hanoim politik ka ideologia religiang instruksi inia ini kondisi yang e mental. imental ada itu si menis zaimedus santos Ejemen.